Үтүө сарсыарданан субуотатааҕы күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ, саха телевидениетыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы 11 күнэ субуота сарсыарда таһаҕаланна, уһуктан, сэргэхсийэн биһи ханаалбытын кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт Айта Константинова. Михаил Сергеев, аа-дьуу аргыый наллаан ыксаабакка, Субуота күнү биһиниин бииргэ буолуҥ. Оннук оттон дьэ, сарсыардаттан уһуктан, сэргэхсийэн, күүс, сэниэ ылынаҥҥыт бу күҥҥэ итиэхтээххитин хайаан даҕаны итиһиҥ, кыайыҥ, хотуҥ уонна оттон дьэ бу өрөбүллэргэ бүгүн биһиги ханаалбытыгар 11 аҥаар чаастан төрүт ас туһунан биириини сырдатар күн дэлэйэ диэн биириини көрөгүтүн умнумаҥ, манна оттон дьэ убаһа этин туһунан биһиги сиһилии билсиэхпит уонна киэһэ сэттэ чаастан биһиги саха телевидениетыгар быһа эпииргэ үҥкүүлүөхпүт. Ити курдук саха телевидениетын ханаалыгар олус элбэх интэриэһинэй проектары көтүппэт көрөөччүлэргэ оттон эһиэхэ өрүү даҕаны бииргэ буоларгытыгар махтал буоллун диибит уонна биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит олус элбэх илдьит ыыталлар, бу маны көрүөхпүтүн баҕарабыт, бу биэриини көрдөрөргүт олус үчүгэй диэн эмиэ санааларын үллэстэллэр. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, ол курдук күндү убайбытын Василий Тарасович Курневы 65 сааһын туолар үбүлүйдээх күнүнэн титиксинник эҕэрдэлииллэр, чугас киһилэригэр доруобуйаны, дьолу, бигэ туругу баҕараллар. Ол курдук Табаҕаттан Егоровтар, Миирнэйтэн, Дьокуускайтан Бурнашовтар бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оттон бүгүн Таатта улууһун Баайаҕатыгар үөрэх, үөрэхтээһин кыһата тэрилтэммитэ 150 сыллаах үбүлүөйэ. Онон дьэ бу кэрэ бэлиэ түгэнинэн бэлиэтэн бу күннэргэ 105 сыллаах үбүлүөйэ. Манантан бу түгэнинэн туһанан бу дьэ үөрэх халаатыгар үлэлиир бу Баайаҕа орто оскуолатыгар үлэлиир учууталлары, бэтэрээннэри, үөрэнээччилэри уонна төрөппүттэри биллэн турар бу бүгүҥҥү долгутуулаах бу күннэргэ да буолбут үбүлүөй буолла дии. Долгутуулаах күҥҥүтүнэн эһитини итиистинник эҕэрдэлиибит. Балтараа үйэ диэн олус бэлиэ даата бу сыллар устата оскуола боругун атыллаан, үөрэх-билии ылынан төһөлөөх киһи олоххо кынат анньынан тахсыбыта буолуой. Урут да, билигин да, иннигитин да ханнык баҕарар нэһилиэккэ оскуола, нэһилиэк эргийэр киинэ буола туруоҕа. Билигин республика, республикаҕа Таатта Баайаҕатын билбэт киһи диэн суох буолуохтаах. Ханнык баҕарар нэһилиэк албан аата, суон сураҕа нэһилиэгин дьонунан, олохтоохторунан аатырар. Ол тэҥэ ханнык баҕарар оскуола киэн туттуута кини выпускниктара буолаллар. Саҥа саҥалаах киэн туттар, тумус туттар дьоһун дьонун иитэн-үөрэтэн таһаарбыт Ытык Баайаҕа оскуолатын үбүлүөйүнэн өстө төгүл биһиги ититик истинник эҕэрдэлиибит. Ону таһынан бу 430 сыл педагогическай ыстаастаах Андросовтар учуутал династиялара бааллар эбит. Дьагыдьык даҕаны Баайаҕа орто оскуолатыгар бу өр сылларга үлэлээбит учууталлар династияларын туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Дорообо, оскуолам. Үс үйэ мөҥүөнүн уҥуордаан, үтүмэн үгэһи утумнаан, үс саха үтүөтүн удьуордаан, үүнэҕин үрдүккэ дьулуһан. Өй-мэйии чэрилии бэртэрэ, өрөгөй үөрэҕин биэртэрэ, өр кэмҥэ эркээйи сулуһа өспөккө, сүппэккэ умайар. Мин эмиэ ол сулус аннынан үөрбүтүм-көппүтүм, күүрбүтүм, Үлэлээн бар дьонум аттыгар үйэлээх соргубун күөйбүтүн. Дорообо, оскуолам! Мин дойдум дуорааннаах тойугар, ырыалаах ыччатын туһугар, томторум толбонноох ньууругар үйэ-саас тухары эн тураар. Саҥаны саҕалыырга, үтүөнү төрүттүүргэ, дьону түмпүт, Ону олоххо киллэриигэ тэрийэр, көҕүлүүр дьоҕурдаах, ылыннарыылаах тыллаах, куруук дьон-сэргэ ортотугар сылдьыбыт, оройуоҥҥа уонна нэһилиэккэ ытыктаммыт, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, учуутал, дириэктэр, оройуоннааҕы үөрэх салаатын инспектора, методическай кабинет сэбиэдиссэйэ, Андросовтар учуутал династияларын аҕа баһылыга Семен Константинович Андросов. Мен көстө күнэ биһи ата кыра эрдэхпиттэн билэбин. Кини улахан учуутал буотун 13 14 сааһыттан учууталлаабыт киһи буолар. Улахан дьону үөрэппит. Онтон курс диэҥҥэ үөрэнэн баран дьиҥнээх учуутал буолар. Бу алтааттан Онтон оннук учууталлыы сылдьан армияҕа барар, фронтовик. Аны кэлэн баран эмиэ оттон бу үөрэҕирии үлэтигэр дьэ күүскэ үлэлиир. Училищены да бүтэрэр, пединституту да бүтэрэр, оскуола дириэктэрэ, метркабинет сэбиэдиссэйэ, элбэх уонна кини общественнай үлэтэ диэн туох да баһаам уонна. Эмэн Көстөкүнэбис ыччаттара бары кыргыттара уолаттара бары үлэһит буолан үлэлээн-хамнаан дьэ бу биһиги кырдьаҕас көлүөнэттэн бу нэһилиэк дьонуттан бары билэбит-көрөбүт араас үлэлэргэ үлэлииллэр бары аймахтар түмсэн ити Ондуров Чута династията диэн ити үксүлэрэ оскуолаҕа сылдьаллар итиннэ ити Марина Александровна Ксения Александровна курдук улахан учууталлар ити бааллар. Оҕолор эмиэ Владимир Семенович диэн математик, билигин эмиэ букатын улахан үлэнэн дьарыктанар. Онон улахан кэскиллээх. Онон кини оҕолоро, кини сыдьааннара, кини иһиэннэрэ дьэ барыта элбээн бары дьоҥҥо хайҕанар. Ити эһэлэрин аатын ааттатар, эһэлэрин хос эһэлэрин куруук үрдүктүк тутар, туох баар аймахтар эҥин бары бу Ондуруоһап аймах, бу Көстөкүүһэнэн Көстөкүүнэбис аймахтара бары түмүллэн, билигин уопсайынан олус бэккэ дьоҥҥо үтүөнү кэрэни эрэ оҥоро сылдьар дьоннор диэн бу кылгас туохпут түмүктүүбүн. Андросовтар учуутал династияларын үйэтитэн Баайаҕа оскуолан түмэлигэр кинилэр ааттарын иҥэрбиттэрэ. Баайаҕабыт оскуола саада ыччаккын ыҥыра, сайда, чэчирии, силигилии, ааккын ааттата тур диэн баҕа санаабытын этэбит. Онтон бу бэрт сортааҕыта Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ Россия спордун норуоттар иккиэллэринээҕи кластер маастара, Беларусь Республикатын үтүөлээх маастара, аан дойду чемпиона Герман Контоев биэһин сааһыгар уонна бырааттыы Герман Александр Контоевтар 2001 сыллааҕы аан дойду чемпионатыгар өрөгөйдөрүгэр аналлаах көҥүл тустууга республикатааҕы турнир ыытыллыбыт эбит. Программа быһыытынан хапсыһыылар. Быйыл Манчаары ойууларыгар анаан тутуллубут элбэх кыамталаах спортивнай комплекска. Сарсыарда уон чаастан саҕаланна. Бу күн буруйдааҕа Герман Контоев. Төһө да икки Олимпиада, аан дойду чемпионаттарын аастар. Өрөгөйдөөх күнүгэр олус долгуйара, өтө көстөрө. Сарсыарда куоракка бес төрдүн беске турбутум. Будильникпин алтаҕа тураран баран 15 метрде уктаабыппын. Кофе иһэн бараммын айаннаатаҕым дьэ. Аһыыр туох туох уота, аппетит суох долгуйаммын. Маннык туох көбүөрү көрөөрүбүн туох оннук долгуйуу баар. Олохтоох культура дьиэтигэр Герман Контоеву биэһэн сааһынан уонна бырааттыылар Болгариятааҕы кыайыыларын 20 сылынан үөрүүлээх чиэстээһин ыытылынна. Республикабыт Ил Дарханын ыйааҕынан Герман Степановичка физическэй культура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ диэн аат иҥэрилиннэ. Горнай улууһун баһылыга улуус сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэни кытта балтараа мөлүйүөннээх бириэмийэ туттарда. Маны таһынан үөрүүлээх түгэҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас дьонун-сэргэтин аатыттан Герман Степановичка квадроцикл анал бирииһэ туттарылынна. Күндү биир дойдулаахтарым, Горнай улууһун олохтоохторо. Бу маннык үчүгэй республиканскай күрэхтэһии тэрийбиккитигэр ис сүрэхпитэ ититиистини баҕардалыыбын. Бу спорт сайтарыгар чөл олох тустуу пропагандатыгар биир улууспутугар хаам үчүгэй диэҕин Маннык да куруутун маннык буола турдун, маннык күрэхтэһиилэр буола турдуннар. Оччо биир уолаттарбыт, улууспут уолаттара сайдыахтара, инникитин кэскиллээх буолуохтара уонна биһиэхэ үчүгэйгэ тардыһыахтара. Маннык убайдарын суолларынан бараннар аан дойду кыл көмүһүн мэдээлин аҕалыахтара диэн мин бүгэ эрэнэбин. Махталларын. Республика спортка уонна физическэй культура министра Иннокентий Григорьев. Бу үөрүүлээх күҥҥэ Герман, Александр Контоевтар төрөппүттэрэ. Варвара Иосифовна уонна Степан Степанович улахан өҥөлөөхтөрүн, ийэ-аҕа оруола спортка ситиһии кэлэригэр оруоллаахтарын бэлиэтээтэ. Кыра дьахтарыттан кинилэр үлэҕэ, спорка, өй үлэтигэр тардылланнар төрөппүттэрин көрүүлэринэн иитиллэн таххыбыт оҕолор. Ол иһин буоллаҕына мин кинилэр сүүрбэ сыл кыайыыларыгар Варвара Иосифовна уонна Степан Степанович улахан үрдээх өҥөлөөхтөр. Уонна холобур биир дьиэ кэргэнтэн үс аан дойдуну кыайбыт оҕо диэн иитэн таһаарар диэн миэн үрдэ улахан событие. Бу дьиэ кэргэн холобур тугун историятын, опытын үөрэтэн республикаҕа уонна да миэнэ Россия тарҕатыахха наада диэн Ийэ киһи Варвара Иосифовна 2001 сыллааҕы түгэни бэһэҕэ эрэ буолан ааспытын курдук өйдүүр. Бэрэхэ биэс саҕана дүөдэн ду Герман чемпионнаабытын звоннаабыттара ол иннинэ буоллаҕына сосуок үһүс место буолла диэн эппиттэрэ. Бе онно те сүрэхпитинэн дэлби долгуйаммыт уубут кэлбэтэҕэ хаамса сылдьыбыппыт уопсайынан. Онтон дьэ биэс саҕана туох даҕаны бааҕынатыы ыһыгынатыы бөҕө тыас уус бөҕө Аха, онтон били баһаарынайынан туохтаабыттар уолаттар. Оруобуна ол күн туох этэ, оскуола юбилейа этэ. Ол иһин кулуупка танцы бөҕө уонна били уолаттар ситиһиилэрин истээрилэр түүннэри сарсыардаҥҥа дылы үҥкүүнү ыыппыттара. Турнир эдэрдэргэ биэс ыйааһыҥҥа ыытылынна. Түһүлгэҕэ тоҕус хамаандаттан барыта 62 бөҕөс көбүөргэ күөн көрүстэ. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн бу күннэргэ Саха сиригэр кэлэр анал эрчиллиини бара сылдьар Монголия уонна Бурятия биирдиилээн бөҕөстөрө кытыннылар. Ыйааһыннарынан Дьулустаан Федотов, Александр Авелов, Егор Захаров, Буян Сыренов уонна Никита Хабаров кыайыылаахтарынан таҕыстылар. Онтон Герман туста сылдьыбыт ыйааһыныгар 57 киилэҕэ бастаабыт бөҕөс Бриллианнаах мэтээл хаһаайынынан буолла. Ото эппиттэрэ маннык медаль оҥоһулла турар диэн бэйэтэ да этэр этэ дьарыкка. Ону кыалламмыппыт, бэлэмнэммиппит уонна то кыалым оругум этэ бу. Хаамай хаамай сыаналаах медалим пока. Хаам улахан хитиим курдук. Бу күннээҕи тэрээһин Контоевтарга анаммыт быыстапканнан түмүктэннэ. Манна наҕараадалар, мэтээллэр, дьиэ кэргэн фото-архивыттан олох түгэннэриттэн хаартыскалара туруоруллубуттар. Саҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Михаил Мандуской Михута. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинниин бииргэ болу. Бииргэ буолартан бигэ тирэхтээх, чөл туруктаах буолуоххайын, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрэбитин салгыыбыт бүгүн ахсынньы 11 ис күнэ. Бииргэ буолартан бигэ, кытта буолартан кытаанах буола үөрэниэххэ, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ, хас биирдии үүнэр күнү олох халтайга ыыппакка, ситиһиилээхтик көрсүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрэбитин биһиги Салгыыбыт бүгүн ахсынньы 11 күнэ, ол аата саргылаах саҥа дьылбыт үүнэрэ, баара-суоҕа сүүрбэ эрэ хонук хаалла. Оннук эбитчи, олох дьэ кыдьык даҕаны бу тирээн кэлбит эбит. Бүгүн өрөбүллэри баттаһа үгүс дьиэ кэргэн оҕолорун кытта дьэ харыйаларын туруорар буолуохтаахтар, дьиэлэрин киэргэтэр буолуохтаахтар. Олох наһаа үчүгэй саамай сүпсүлгэннээх бу саҥа дьыл аптаах, алыптаах түгэни кэтэһэр күн тосхойон эрэр. Бу биһигиттэн билигин бу маннык ааска хартах хардара киһи хаҥа дьылга аптаах алыба тиийбэт курдук. Хаддара билиэлэҕэ таһаҥа дьыл иһэр иһэр тахарыйабытын туруорукпут диэн ханыылар эрээриттэн хас биирдии бу маннык аптаах кэмҥэ ордук долгуйар оҕо буолар. Онон дьиэ кэргэнинэн оҕолоргутун кытары бу араас уотунан күнүмүрдүүр харыйаларгытын тураргытын умнуман хадара эрдэттэн турардаха киһи хадара тугар наһаа үчүгэй эрэйэр өлүһүнэн сыл түмүктэнэн эрэ буолан били оҕолор үөрэхтэрин олус үчүгэйдик түмүктүү сатыыллар. Ону кыһаллан мүһэллэн дьэ олох экзаменнэрин туох бары отчуоттарын барын туттаран биһэллэр. Онотон бу кэмҥэ иһин биир былааннанар ордук эрдэттэн бу дьэ тугу астыыбытый, хандалбытыгар туох баар буолар диэн эмиэ толкуйдуур хаһаайкалар баар буолуохтаахтар. Онуоха биһиэхэ оттон бу идэһэ кэмэ буолан араас сүөһү, сылгы этэ баар буолар. Онтон бу күн дэлэйэ диэн биэриигэ бу убаһа этин хайдах биһиги сөпкө буһарынабытый, хайдах иибитий туһунан олус үчүгэйдик торумнаан тураннар быһаараллар, кэпсииллэр. Бүгүн 11 аҥаар чаастан күндэлэйи биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Убаһа этэ тымныы кыһыҥҥы кэмҥэ саха киһитигэр күүһү-күдэҕи, эрчими биэрэр туһалаах. Киһи организмыттан радионуклеидтары уонна токсиннары таһаарар. Оннук, оннук свойстволаах. Наһаа үчүгэй свойстволаах. Сылгы этин бэс туорааҕын кытта хайдах астыыбытый? Күүстээх оҕусуокка буһарабыт, чоҕуна амтана амтанын күүскэ биэрэр. Идэһэни сөптөөхтүк эрбэтэн кыһыҥҥыга хаһаанабыт. Хаама үчүгэй тубаһа этэ. Этиигэ тилэҕим наҕас, уонна тылыгаҕа чэпчэки, эт улаханнаах иилик. Дьон этиһиис. Убаһа этин туһатын туһунан күн дэлэйэ биэриигэ ахсынньы 11 күнүгэр субуотаҕа күнүс 11 аҥаар чаастан Саха телевидениетигэр уонна YouTube каналга көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ. Эпипи кутугуттан саргылаах саҥа дьылбыт чугаһаата баара суоҕа сүүрбэ эрэ хонук хаалла. Маныахаттан биһиги сарсыардааҥы биэриибит өрүү да буоларын курдук «Оҕо сааһым харыйата» диэн рубрикатын саҕалыыр. Бүгүн Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Бурнашов дьэ кини оҕо сааһын харыйата хайдах эбитий ол туһунан көрүөххэ. Саҥа дьыл диэн оҕо эрдэхпититтэн саамай кэтэһиилээх, саамай күтүүлээх уонна эмискэ хасыа тутаххына харыйа баар буолута. Ол баар, саамай үчүгэйэ. Оттон саҥа сыл диэн суора саҥаны аҕалар буолла дии. Уонна уонна былааннар туолуохтаахтар, баҕа санаам туолуохтаах. Уонна буоллаҕына быйылгы былырыҥҥы быйылгы сыллааҕар саҥа дьыл өссө үчүгэй буолуохтаах диэн. Хаамай өйдөөн хаалбыт саҥа дьыл элбэх. Ону буоллаҕына, оттон хаамай интэриэһинэй диэн оҕо ааспыттан да, ылар буоллахпына, оскуолаҕа подарок биэрэллэр дии маннык БКК мөһөөччүккэ. Ону буоланна биирдэ маннык аҥаар үлүйэн хаалбыт яблокалаах этэ. Ону онтон кыһын хаалбытым. Уонна буоллаҕына ону аҥаарын маннык бырахтаҕым дии. Уонна аҥаарын уонна өрдөр манна нэдиэлэни быһа маннык халыы-халыы ууран испитим диэбит курдук. Онно яблоко наһаа күндү этэ. Быйыл элбэх. Тымныы оҕонньор бастакы бэлэҕиттэ подарок буолла дии. Онно буоллаҕына сэбиэскэй кэмпиэттэр, наһаа минньигэс сыттаах этэ, элбэх баҕайы этэ. Уонна буоллаҕына оттон маннык бэйэтэ бэйэтэ кэлиитэ кыра оҕоҕо биһиэхэ оччолорго кэмнэр дьиҥнээх курдук этэ. Ол иһин наһаа итэҕэйэр этим, ол иһин буоллаҕына кинини сылы быһа кэтэһэр этим. Буолах манна хадда эрэ хыттыын, хымардыын тымныы, тыбыс тымныы киирэн кэлэрин наһаа кэтэһэр этим олох. Оҕо сылдьан оҕолор бары куобах буолаллар этэ. Мин эмиэ куобах буолбут өйдүүбүн уонна уонна ити арааһа 71 дуу хас да сыллаахха оскуолаҕа хаҥа дьыл буолбутум. Ол хаҥа дьыл диэн улахан били маннык туох мээнэ оҕо буолбат диэбит курдук, маннык үчүгэй үөрэхтээх эйин диэбит курдук ол иһин тоҕо миин оҥорбуттар эбитэ буолла. Онон онтукам өйдөөн хаалтым мастара. Кэлэр сылга байыахпын баҕарабын дии. Элбэх хаччыны, былааным барыта туоллун, өссө хаҥа үчүгэй кылабачыгас пиджактары, үчүгэй хаҥан үөмэйдэри, маннык барыта позитивы баҕарабын. Үөрүүнү-көтүүнү, һырдыгы, чаҕылхайы, кылабачыгаһы үчүгэйи баҕарабын. Кэлэр сылга баҕа санаам диэн бар дьоммор, норуоппар маннык тыыннаахтыы кулууптарга, дыбарыастарга, уулуссаҕа көрсүөхпүн баҕарабын. Онлайн ийэм буолбакка эрэ. Ол иһин хайдах эрэ ахтыы буолла, тыыннаах норуоту кытары маннык дьоммун, көрөөччүлэрбин кытары алтыһыахпын, ыллыахпын, кинилэргэ сылдьыахпын, ыалдьыктыахпын баҕарабын. Ол иһин араах оннук буолара буолуо диэммин кэтэһэбин, кэтэһэбин, онно көрсүөхпүт диэн Ити курдук дьэ олус бэрт сэргэхтик уонна интэриэһинэйдик биһиэхэ Александр Валерьянович бэйэтин оҕо сааһын харыйатын сиһили билиһиннэрдэ. Оттон хас биирдии саҥа дьылга мин хобор оҕо сылдьан этэ. Саҥа дьыллаҕа аккырыккалары түмэр этим. Ото билигин кырдьык даҕаны ити WhatsApp-тан өҥүө үгүс аккырыкканалар буолуохтаахпыт. Онтон биһиги саҕана, тон тоҕуһуну сылларга илиинэн хуруллар аккырыкканы биһиги тон туттахпытына, биһиттэн ордук дьоллоох ким даҕаны оттон хуох буолар буоллаҕа дии. Бу киһи илиитин сылааһынан суруйбут буочарынан олус истиҥник уруйбут аккырыккатын туттахпытына, тон бары даҕаны үөрэр буолуохтаахпыт. Онтон билигин бу даҕаны өҥөнү Мои документы диэн бу хампаанньаҕа тиийэҥҥит, уруйаҥҥыт чугас дьоҥҥутугар ыытыаххытын сөп. Мин оҕо эрдэхпинэ төрөппүттэрим республика араас муннугуттан, доҕотторуттан, аймахтарыттан эҥинэ бэйэлээх араас открытканы тутааччылар. Бу чахчы бырааһынньык кэлиитигэр эмиэ туспа настроениены олохтуур. Онтон дьэ мои документы киин эмиэ саҥа дьыллааҕы олус бэртээхэй акцияны бу нэдиэлэттэн биллэрдэ. Манна администраторга кэлэн акцияҕа кыттыаххын баҕараргын этэҕин уонна оттон биир открытканы тутаҕын. Добрый день. Пожалуйста, мы очень рады, что в центре «Мои документы» запущена данная акция. Вы можете обратиться в центр «Мои документы» на Амосова, на Лермонтова и заполнить данную открытку и отправить в любой город России, поздравив своих родных и близких с наступающим Новым годом. Ити курдук мин докумуоннарым офис номнуо. маркаларын килиэйдээтэ. Онон дьэ Россия ханнык баҕарар муннугар эҕэрдэ открыткаҕытын чугас дьоҥутугар ыытыаххытын сөп. Оттон бу сылга хаҥа дьыл кэлэн иһэринэн сибээстээн уонна били пандемия кэмигэр дьон-сэргэ бэйэтин чугас дьонун кытта кэпсэтэрэ аҕыйаан, көрсөрө аҕыйаан маннык истиҥ тыллаах, эҕэрдэ тыллаах аккырыыкка тутар наһаа буолааччы дии. Ол иһин маннык акцияны оҥорбут киһи диэн ымсыырбыппыт. Бу күһүн уонна оттон бу партнердарбытын кытта кэпсэтэн Почта России, Технопарк Якутии, Мин документым киинэ уонна бу Агентство по развитию туризма уонна территориального маркетинга буолан сүбэлэһэммит, маннык акцияны оҥорорго быһаарыммыппыт. Туризм сайдыытын уонна территориятааҕы маркетинг ааҕыныстыбата бу хамсааһыны өйөөн, биллэр фуд-фотограф Наталья Конешникова камера хараҕар хатаабыт Саха сирин кэрэ көстүүтүн, айылҕатын көрдөрөр хаартыскаларын таллылар. Весь раз көрүҥнээх открытка талбыппыт. Конечно, тематиката кыһын. Кыһынтан кэлэр буолла дии. Зима начинается с Якутии диэн фестиваль буолан ааста. Инньэ гынан кыһыҥҥы открыткалар кыһыҥҥы тематика. Эн бэйэҥ ыыттыҥ дуо открытка? Суох. Ыыта иликпин бүгүн ыытабын. Бэһэ киэһэ акциябыт саҕаламмыта. Инньэ гынан бүгүн ыксаабакка суруйан ыытабыт обязательно. Пантелеймон Сергеев истиҥ баҕа санаатын тиһэн почта дьааһыгар укта. Аҕыйах хонугунан сурук анаммыт сиригэр тигинэн тиийиэҕэ. Хаамай таптыыр сиэммэр Луизаҕа ыыттым. Кыра сиэммэр. Бу акция туһунан туох санаалааххыный? Оттон хаҥа кэлэн мин биллим, оттон, конечно, тэрийэллэрэ үчүгэй буоллаа дии. Дьоҥҥо үөрүү-көтүү хаҥа дьыллаах бырааһынньык. Саҥа дьылынан эҕэрдэ открыткаларын Дьокуускай куорат Аммосов аатынан уулусса 16, Лермонтов аатынан уулусса 123 нүөмэрдэригэр уонна Ленин проспегын маҥнайгы нүөмэрдээх дьиэтигэр Технопарк регионнааҕы кииниттэн ыытыахха сөп. Нюргана Егорова, Андрей Сивцев, Саҥа күн. Саха көдөрөк нэрэр компания уонна кэрэ ателье биир холбоһук проект толкуйдаатыбыт. Ол курдук дьэ биһиги бу кэрэ диэн тигэн таһаарар компания тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы диэн сыаллаах кыттыгас бырайыагынан эко-суумкалары, бахилалары уонна да атын таҥаһы-сабы бэлэмнээн таһаарар. Оннук курдук тулалыыр эйгэбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаҕын диэн туран Дая Барашкова оҥорбут материалын көрүөххэ. Үтүө күнү бүгүн киин куоракка илиинэн тигэн таһаарар кэрэ сыахха ыалдьыттыыбыт. Айылҕа харыстабылыгар анаан манна бу хампаанньа эйка суумканы уонна элбэхтик этиллэр бахиланы тигэллэрин көрүөхпүт, билсиэхпит. Кэрэ хампаанньа республикаҕа чэпчэки промышленноһы сайыннарар сыаллаах үлэлээбитэ номнуо онус сыла буолла. Аха, бу пакет таһынан бу биһиги бу маннык бахила многоразовай бахилалары туттуохпутун сөп. Аха, мин холобура бу икки сыл буолла бу маннык бахилалары туттабын. Билигин биирдэ туттуллар бахиланы элбэхтэ туттулларга кубулутан, киһи бэйэтэ тоҕоостоох таҥас материалыттан бахила тиктиэн сөп. Биһиги билигин многоразовый бахилах тыын көрдөрүөхпүт. Ону бу материалбыт биһиэнэ габардин. Эһиги любой таҥаһылык сөп. Онтон биһиги бу туохпут выкройкабыт 32 сантиметр, бу 35 размердаахха. 16 32. Онно уураммыт быһабыт. Онтон бу туга чохола маннык. Бу биһээттин бүрдүбүт оверлогунан. Онтукайбытын маннык тиэрэбит. Тиэрэн баран үөһээ өттүтүн резинка иилэбит. Аҥарын ылабыт, маннык онтон онтукабытын маннык ыламмыт тигэбит. Бу уже резинкабытын иилэбит, уже бахила бэлэм буолла. Пластиковай пакеттар араас материалтан оҥоһуллаллар. Сүүс сылтан 300 сылга тиийэ сиргэ сытан айылҕаны киртитиэхтэрин сөп. Пластиковай бөхтөн сылга 100 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ кыыл-сүөл хорумньуну ылар эбит. Статистика көрдөрөрүнэн хас биирдии киһи сылга 200 штука кэриҥэ пластиковай пакетынан туттар эбит. Ону 200 штуканы биһиги төгүллүүбүт биһиги дьиэ кэргэммитигэр биһиги бу холобура бу сахабыт сиригэр да дэриэбинэбитигэр хас киһи баарый да төгүллээтибит, куораттарбытыгар хас киһи олороруй, республикабыт нэһилиэнньэтэ төһөнүй. Онон былаана сылга статистика көрдөрөрүнэн бу пластиковай пакеттар эрэ хас да тонна хас да тонна буолан бөх буоланнар биһи ойуурдарбытын айылҕабытын киттитэллэр эбит. Аха, ону буллаҕына Ону ити пластиковай пакеттары туттубаккабыт биһи бу эко пакеттарга киирдэхпитинэ, таҥаһынан пакеттарга киирдэхпитинэ биһиги төһөлөөх бу айылҕабытыгар көмөлөһүөхпүт этэй. Бу былааны билигин биһиги бу маннык сумкалары бэлэмнии сылдьабыт, бу манныкайбыт атыыга барыаҕа. Ону таһынан былааны биһиги бу пандемия гинааһыта нэһилиэнньэҕэ мастер-класстары ыытар буолуохпут субуота уонна өрөбүлгэ. Бу манна былаана бу массыыналарбытын биэрэммит уонна мастердары туруораммыт субуота өрөбүл бу нэһилиэнньэҕэ маннык тигэргэ араас быһыылаах суумкалары тигэргэ үөрэтиэхпит. Билигин биһиги бу эко-сумка диэн тигэргэ көрдөрөөрү гынабыт. Обычно фальшивый материалтан, ХБ материалтан оҥороллор. Размері буоллаҕына любой буолуон сөп. Бэйэҕит хайдаан баҕараргытынан. Бу биһиэхэ буоллаҕына, бу билигин көрүллэриллибитин төрдөн да төрдөн примерно. Оны билигин икки ойоҕоһуман тигэбит. Тигэн көрдөрүүм билигин. Саптарбытын чөбөд быһабыт уонна экосумка бэлэм. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күннүүн бииргэ алтыһыҥ, элбэҕи билиэххит көрүөххүт, онтон тохтобул кэннэ хайаан даҕаны эргиллиэхпит ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги санатабыт Утро НВК Саха диэн Инстаграм симилигэр аккаунмутугар киирдэххитинэ биһиги эһиэхэ манна күрэхтээхпит, ол курдук түннүкпүтүн киэргэтиэҕин диэн биһиги күрэхтээхпит билигин бу Инстаграм сирэйбитин арыйан көрүөххэ. Бу маннаттан дьэ условията барыта хорулла сылдьар. Бу маннаттан дьэ хаартыскалардаах, бу маннаттан эһиги хаартыска ыытаҕыт. Ахсынньы 19 күнүгэр диэри. Түмүгэ биллэр. Онно хигитон туох бар олус үчүгэйдик киэргэппит түнүкүтүн симээбит буоллаххытына биһиэхэ хаартыскаларгытын дирекка диэн буолар. Ыытыаххытын сөп. Тус илдьит ыытаҕыт. Уонаттан дьэ манна бу аккаунмутугар биһиэхэ манна өссө биир бу маннык салгыы хаартыска бар, ол онно дьэ микрофон уйулунан турар. Тоҕо бу микрофон турарый? Ахсынньы 31 күнүгэр биһи көрөөччүбүтэрин бырааһынньыктааҕы Саҥа дьыллааҕы эфир бэлэмниибит. Маныаха оттон эһиги дьэ хайа артыыс ырыатынан доҕуһуолатан Саҥа дьыл үүнэр күнүн үөрэ-көтө көрсүө тигитий. Онуттан ити микрофон анныгар хоруйдаххытына ол баҕа санааҕытын биһиги толоруохпут. Элбэхтэ ааттаммыт артыыс биһиги студиябытыгар кэлиэх. Оннук. Дьэ, сырды шөй баабылааччы дии, отут биирис күҥҥэ. Хадара маннык долгуйа сылдьаҕын. Маннык да Олох маннык долгуйаҕын. Ол долгуйа сылдьан өссө маннык долгуйа сылдьаҥын өссө оннук ас астыыгын. Олох халааттаргын барын табыйан биһэҕин. Уонна ол сылдьаҥын дьэ шөй баатык хөбүлүүр ыһаҕын истэ-истэ һыртахына. Быһарын күлээн ылаҕын. Оччону өссө чүй күнүн ааһар ол иһин дьэ бэҕэт баҕаһан алагыты бу куту биһиги утро НВК Саха диэн аккаунтыгар үөрэ-көтө сиппилигин арыйа баттаан бараҥыт суруйуҥ. Былыр-былыргыттан саха ураты көстүүтүнэн онтон биллэн турар төрүт оонньуулар буолаллар. Туманыахаттан дьэ биһиги аан дойдуга билигин дьэ аатырдар мас тардыһыыта билигин дьэ аныгылыы ааттанан мас рестлинг диэн ааттанар оттон биһиги оттон бары да билэбит бу көрүҥ өссө бэл диэтэр олимпийскай оонньууларга кытары киллэриэхтэрин баҕараллар онуоха үлэ бара турар уонна оттон дьэ биир эмиэ биһиэхэ эрэ баар көрүҥ диэн тутум эргиир. Оннук ээ. Дьэ, тутум эргиир хайдах кини көрүҥ эбитий, туох уратылааҕый, бу туһунан бартын сиһилии Добун Иванов бэлэмнээтэ. Үйэттэн үйэҕэ, быстыбакка, саха төрүт оонньуулара сайдан, олох хаамыытыгар сөп түбэһиннэрэн, быраабылалара уларытыллан, ыччат, нэһилиэнньэ утумнаах дьарык оҥостон, эттэрин-хааннарын сайыннарар спорт көрүҥнэригэр кубулуйдулар. Олортон биир кэрэхсэбиллээхтэрэ тутум эргиирэ. Модун эти-хааны сайыннарар кииҥҥэ саха төрүт көрүҥнэрин тренерэ Сергей Слепцовтан бастакы ыйытыкпыт маннык диэн буолла: Тутум эргиир дьүһүнэ-бодото хайдах буолуохтааҕый? Олоро бу тутум эргиир палката 5 сантиметр бу маннык тутаҕын бу өттө халыҥ буолар мантан 5 сантиметр курдук бу улааны эргийэр тохпут тутум эргийкэнэ луҥка ыйан буолар кини 2 сантиметр илдьи киирбит ону маннык палкабытын уураммыт мантан таххабакка эргийэбит Тутум эргиир күрэҕин хаамыыта. 2 мүнүүтэ эргийэбит тохтобула оһох Аны бу эргийэрбитигэр палкабытын ыыппаппыт, аны тыыппаппыт, маны тыыппаппыт. Оны луҥкабыттан күрэхтэһэ дьон маннык таары охтобут. Таардыбыт да хотторобут. Оны эргиһэ дьон төбөтүнэн таарыйа охтоохпут, онно ооннуу тэми күрэхтиигэ тохтуур. Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүнү ким көрдөрбүтэй? Республика үрдүнэн Уваровскай Алексей кини хеттон иккитэ эргийбитэ. Онтон бу соторутааҕы күрэхтэһиигэ ким Дьяконов хеттон эргийбитэ. Тутум эргиирэ төһө уустук көрүҥүй? Бу тутум эргиир диэн дьаа ыарахан көрүн. Киһи өттүнэн барыта хайдар, мин санаабар. Илии өттүнэн, ис өттүнэн, атах өттүнэн, даже күүс санаа өттүнэн барыта хайдар диим. Өтөх төҥүргэстээх, сүр кэриэстээх диэбиккэ дылы, саха төрүт көрүҥнэринэн эдэр көлүөнэ утумнаахтык эттэрин-сииннэрин дьарыктыылларыттан киһи үөрэр. 11 састан дьарыктанабын, төрдүс классын. Дьарыкка дьарыгы кэлэбин, дьарыктанабын. Бастаан манежка бар, онтон манна кэлэбит. Манна кэлэн тутуннар диэбит уонна дьарыктанабыт короче. Маны кытары тутум эргиир албастарын, кистэлэҥнэрин билистим. Олус уустук, дьикти хамсаныылары боруобалаан көрдүм. Тутум эргиир техникатын көрдөрүөххүн сөп Көрдөрөн буолабыт. Бастатан, палкабытын ылабыт, маннык тутабыт, бу луҥкаҕа угабыт. Уонна бу батахпыт, батаҕыта тэн буолта, левый, правый тэн буолта. Уонна бу эргиэбит Эргиэн иһэн палкабытын көрөбүт хайан даҕаны. Ону батахпытын кэннин диэки анньан биэрэбит. Маннык. Ону эргийдибит, бастаан тэбэр киэр, онтон атахпыт бар. Атын оҥорон көр, бороҕолоон көр. Манна дьэ. Маннык тутабын дии. Тут. Ол дии хайыстыбыт. Ону батаххар онно уур. Манна да. Оны эргиэн иһэн палкаҕын көр. Көрдүүн атаххын барар. Во. Өссө үүттэ оҥорор. Ону холобур мин бу эргийэ турабын дии. Бу эргийэр кэмнэр хайдах тыыныахтаахпыный? Эргийдин, эргийгэ тыыҥы хайа. Эргиэрбэр тыыммын хайабын. Эргиэн бүттүн тыыҥы таһаран. Эргиэ иһиҥэ тыыҥын ылаҕан, эргиэргэ тыыҥы хайаан. Бу курдукта. Бу мин билигин корреспондент быһыытынан бу тутум эргиир араас көрүҥнэрин боруобалаан көрүм. Бу маска аны харахпытын үөлээн бараммыт тутун эргийэбит. Боруобалаан көрөбүн дии. Сигнал битэххинэ сүөрэн, оны эргийээн. Үлэм. Төрдө. Хараҕы баанан баран эргийиигэ кыратык мунан ыллым. Бу миэхэ солун хамсаныы буолар. Ол да буоллар, тренер көрүүтүнэн, сүбэтинэн бу курдук уустук хамсаныылары олус холкутук оҥордум. Биир өттүгэр эмиэ оннук буоллаҕа дии да? Биир өттүгэр эмиэ буоллаҕа буолар. Маннык да. Оны бил баарыҥ курдук эргиэбин. Баарыҥ курдук. Аха. Эһиэхэ бүгүн бу хаха төрүт оонньуутун, хаха төрүт көрүҥүн көрдөрбүккэр, үөрэппиккэр улахан махталбын тиэрдэбин. Ну бу курдук эдэр ыччаттары хайыннаран бу хаха төрүт оонньуутунан дьарыктаан ис. Махтал. Тутум эргиир курдук уустук хамсаныы киһиэхэ санаата кытаанаҕын, мэйиитэ эргийбэтин, тутара-хабара сылбаҕырбатын этэ-сиинэ имигэс буоларыгар бэлэмниир. Добун Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Хас субуота ахсын киэһэ сэттэ чаастан дьэ элбэх киһи көрөөччүлэр үҥкүүлээ бырайыагы сэҥээрэр буолуохтаахтар, бэйэлэри сөбүлүүр паараларыгар куоластыыр буолуохтаахтар. Онуохатын бу Карина Семенова уонна Эдуард Жирков диэн эмиэ биир чаҕылхай паара баар. Кинилэр хайдах бу бырайыакка кэлбиттэрин Уонна дьэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын сиһилии биһи коллегабыт Дьулус Иванов билистэ. Иккис сезонун саха телевидениетыгар үҥкүүлээ бырайыагы кытта көрөөччүлэр тэҥҥэ үҥкүүлэһэллэр. Бастакы сезоҥҥа ансаамбыллары көрбүт эбит буоллахпытына, быйыл бэйэлэрин эйгэлэригэр биллэр-көстөр дьон үҥкүүгэ уһуйааччылары кытта паараларга арахсан күрэхтэһэллэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ыытааччыта Карина Семенова уонна Үҥкүү национальнай тыйаатырын артыыһа Эдуард Жирков биир бастыҥ пааралар. Бырайыак өссө саас буолуохтааҕын кэккэ биричиинэнэн көһөрбүттэр. Мин оччолорго лаппаарым ким этэ? Сахаайа булбута аан бастаан. Эстрада бар дии. Ону уже биһи репетициябытын хаҕалаабыппыт диэн залга уже. А, да. Туох күлэхтэр? Северный күлэхтээтибит. Өссө дии. Онтон ол кэнниттэн, короче, ти пандемияны сибээстээн буолбат диэбиттэр буолаат. Онтон ыҥырбыттара күһүн, сөбүлээн диэбиттэр, ону сразу сөбүлэспитим. Онтон Бастакы паарам ким этэ? Ильяна Павлова. Олоҥхо театр этэ. Онтон ол тугум партнершым аккаастаата. Онтон иккис паарам ким? Айтако диэн эмэ. Константинова Айта. Аха. Кини ме аккаастаабыта. Онтон кэнники Эдуард эрэлин хүтэрбит үһү Онтон уже ханна кыттар анам тялбыта. Себе парам мол, чэ, ладно диибут. Антон Жаровна ти тупулбута ди съемка. Көстүүмнэн күлэппит эй то. Шапкаҕа. Шапкаҕа. Ол дьэ болун болун инне икки час инне эрибиттэрэ ана короче. Пара булдубут. Карина Карина диэн кыыс эйиэхэ эрийиэҕэ диэк. Ону мин эрийбитим. Хас эфир ахсын күрэх быраабылатынан биир паара бырайыактан туоруур, дьүүллүүр сүбэ солбуллубат састаабыгар Россия үтүөлээх артыыһа Дмитрий Артемьев уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Изабелла Егорова сыаналыыллар. Өссө иккис тыын бе. Хорох ардыгар холобура Карина жюри туохара диэтэҕинэ, дьүүллүүр сүбэ туохара диэтэҕинэ эн былааны иһириэ холору тута олоруйан хаалар дии. Кыһырабын эн. Туох тиигини холобура Аны мин кыһырам, кыһырам да, уопсайынан бу кэнники кэмҥэ тугопсайынан бу ый устата олоҕум барыта бу проект тула эргийэр диэтэхпинэ сыспатым буолуо һэ параската тойдахха бири ылыстым даҕан хайдар наар эппинэн хааммынан өйбүнэн санаабынан ылсабын ол иһин хайдара бири баҕар чугастык ылынарым буолуо кыһаллаатыыбын кыһаллаатыыбын хэп онон тукаҕан кэлэн бири хим бир Этэһим биир хайдах эрэ иннидэхтэринэ иһин хайыыбын ээ, ханаархан лабын бастакы кэмҥэ. Бастакы аҕыйах күндээх тол кэнниттэн өйдүүбүн, кырдьык оннук алгыы үлэһиэхпин наада диэн. Хас субуота ахсын көрөөччүлэр уонна дьүүллүүр сүбэ кыттааччылар үүнэн-сайдан иһэллэрин биэрии ахсын бэлиэтии көрөбүт уонна тэҥҥэ куоластыыбыт. Ол эрээри Каринаны үҥкүүһүт диэн кыттааччылар да көрөөччүлэр да сүөргүлүү саҥараллара баар суол. Бастаан хайааччым э тоҕо ниттиһаныылар ииннэн санаам оонньооччу һэ маны скриншоттааччы миин тоҕо маннык мин маннык тиэйтэр индиэччи һэ ол гынан баран һэ туоха бири биирэ профессионал биирэ бу үөрэҕэ суохтан киһи буллаа дии аха үҥкүүһүт үөрэҕэ суох киһи буллаа дии ону ханаан да көрдөххө мин хаһан даҕаны оннук үөрэҕэ ааспатах хаһан даҕаны үлэ станокка турбатах ин киһи буллаам дии станок диэн бэйэтэ дьахайдаах ыарахан хассыата киһээҥҥэ диэн туруохтарын наада сыалай улахан үлэ дии саныыбын ону ол аҕыйахта мин ким эрэ дьарыктаатым фитнес диэн өссө олох туспа атын хайысха буолар һэ ону ким эрэ туспа атамны ким эрэ оннук дьарыктаатым да тута мин үҥкүүһүт буолабын диэн ити сыыһа дии саныыбын тойтахха ити үҥкүүһүттэр үлэлэрин обесценивание диye курдук буоландаххар дьон үҥкүүһүт буолаары һэв сыалай туох баар бири сыалай үөрэҕи ааһар үөрэнэр үлэлиир буолаа дии вот Эдуард Карина хайдах хайдах иккинэн үҥкүүлүүрүй төһө тылгын истэрий атаахтыыр дуо биитэр холобура эйнаар ситуация үҥкүүлүүр Карина истигэн Истигин үөрэнээччи дьахалы. Били наар эттэхпинэ барытын оҥорор, хатаабатаҕын олох ньирбиннии, химир олох ньирбиннии ньирбиннии олох оҥорор до конца диир. Күн-түүн бэлэмнэнии күүскэ барар, онтон биһиги бу субуотаҕа үҥкүүлээх бырайыак бэһис таһаарыытын көрүөхпүт. Сөбүлүүр паараҕытыгар күндү көрөөччүлэр үҥкүү кэмигэр куоластыаххытын сөп. Хас биирдии киирбит куолас биэрии түмүгэр быһаарыылаах буолуоҕа. Биэрии быһа эфиргэ Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ сэттэ чааска буолар. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев. Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук үҥкүүлээ бырайыагы көтүппэккэ көрүҥ, олох аҕыйах кэминэн биһиги билиэхпит кимнээх кыайыылаах буолалларын дьэ кырдьык бу устуудьуйаҕа манна олус долгутуулаах буолара буолуо дии Михаил. Эн бэйэҥ продюсер киһи быһыытынан. Бүгүн киэһэ дьэһэттэ чаастан биһиги саха телевидениетигэр көрүөхпүт, онон көтүппэккэ көрүҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Уонна бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүлэрбит минньигэстик аһааҥ, онтон эһиги ип-итии үүттээх чэй сыпсырыйа олорор кэмгитигэр кып-кылгастык реклама тохтоон алабыт. Өсүтөгүлүүмүт үтүө сарсыарданан субуотааҕы күҥҥү тэһиэхэ элбэх үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын диэн тураммыт, биэрибитин салгыы ыытабыт уонна ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук хас субуота ахсын буолар курдук биһиги ырыалаах, тойуктаах уһуктар идэлээхпит. Маныаха бүгүн биһиги Көмүс түгэн диэн республикатааҕы ырыа күрэһин түмүктэрин таһаарыахпыт. Ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Бу күрэс тэрийээччитэ Саха Республикатын култууратын туйгуна, ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Милена Борисова. Итиэннэ эбии үөрэхтээһин тэрийээччи педагога Ольга Никитина. Итиэннэ тон дьэ бу ааттанар күрэс кыайыылааҕа. Нарьяна Судинова үтүө хасырынан. Үтүө хасырданан. Оттон Нарьяна биһигиттэн устуудьабытыгар иккис төгүлүн көрдүм мин бэйэм. Эн холускун диэн оҕо күрэҕэр эмиэ кытта сылдьыбыта дии. Ол онтон элбэх кэм аастаҕа дии. Хатыл лыһы дьарыктан биһиги үөрэбит. Онуттан дьэ күрэс туһунан билэн төһө элбэх оҕо кытынна, төһө элбэх сайаапка кэллэ? Түс 78 оҕо кыттыбыт. Олох бу биэригэ бэлэмнэнэммин ааҕан кэллим. Уонна кыттааччыта 140 сырыалланна. 140 сырыалланна, онтон дьүүллүүр сүбэ икки күн үлэлээтэ. Барытын иһиттилэр, тэҥнээтилэр, мөккүөр бөөтө таҕыста. Онуттан бүгүҥҥү күҥҥэ Нарьяна Судинова көмүс түгэн үһүс республиканскай күрэҕин гран-прита буолла. Онуттан били инстаграммыт иккис кыайыылаах баар буолар диэн эппитим дии. Ол курдук куоластааһын түмүгүнэн Ньурба улууһун Антоновкатыттан Саяна уонна Күннэй Егоровалар Победитель народного голосования диэн номинация кыайыылааҕа буоллулар. Бу иккис гран-при курдук буолар. Бириистэрэ буллаҕынан Любовь Лопатина-Зыкова студияттан биир буор босхо аранжировка ылаллар. Быйылгы күрэхпитигэр спонсордарбыт наһаа үчүгэйдик өйөөннөр тэрээһиннээх үрдүк тэрээһиннээхтик ааста диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу түгэнинэн туһанаммын махталбын тириэрдэбин. Ол курдук бу Любовь Лопатина-Зыкова аранжировка биэрдэ, Руслан Ремеевич Федотов эмиэ бириис туруорда, онно көмүлүөк компания эмиэ бириис бөҕөтө туруорда. Онуттан Амма улууһун культуратын управлениета эмиэ сүрүн бирииһи туруорда. Олус элбэх дьэ бу көмөлөһөөччүлэрдээх эбиккит, олус быйылгы сылга бу көмүс түгэн үрдүк таһымнаахтык ааспытынан эһиэхэ эмиэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Онтон быйылгы сылга дьэ бу оҕолору уопсанан сүүмэрдээһин өттүгэр хайдах уопсанан Сүүмэрдээһин дьүүллүүр сүбэ таллаҕа дии кыайыылаахтары онтон сайаапканы биэрбит оҕо барыта кыттар. Бу мин бэйэм авторскайларбын толоруохтаахтар диэн. Онуттан балаһынньыктар дэттэн итинник барбыта. Онуттан биһиги эдэр чапы министерствота өйөөн былааҥҥа киирэн ол министерство иһинэн тэриллибит күрэх буолан барыта бу курдук ирдэбилигэр эппиэттэһэн ааста. Онон Нарьяныттыы табылахпыт. Нарьянтон эйигин то билигин кэмҥэ ырыаҕа уһуйар кимий? Билигин оскуола иһигэр үлэлиир бу Никитина Ольга Николаевна педагог-организатор бу буолар. Кини оттон бу күрэххэ кыттыха индин предлагайдааччы, ону мин аразы сөбүлэһэн оттон бу оттон оҥором. Хас класс буоллун билигин? Билигин 11 класс хатаҕа. Бүтэрэҕин. Бүтэрдин даҕаны оттон дьибэйэҥ инникитин хайа эйгэҕэ үлэлии барар, үөрэнэ барар санаалааххын? Агикигэ киирэри Артыыс. Артыыс үөрэҕэр Дьэ. туттарсың. Тоҕо да хатан олох артыыс идэтигэр баран испит оҕо буллаа дии. Билэбин аха. Оттон Кэрэрдэҕиттэн. Отто тугал кытта биссе хатта билиҥи кэмҥэттэн бу эһии нэһилиэккитигэр төһө элбэх оҕоттон дьэ ырыаҕа уһуйуллар. Биһи оскуолабытыгар билигин сүүстэн тахса оҕо үөрэнэ сылдьар. Онтон буллаҕына биһиги учуталбыт музыка учутала тугунан үксүн тугунан дьарыктанар саха фольклорунан ол иһин билиҥҥи оҕолорбут биһиэхэ хомус охсоллор хомуска оонньууллар уонна тойуктуурга үөрэнэллэр онон билигин биһиги үксүн ол оҕолорбут начальнай кылаастан орто сүһүөххэ дылы ол фольклорунан дьарыктана сылдьаллар Анжела Дмитриевна дьарыкта сылдьар онтон мин бу бэйэм педагог-организатор буоларым быһыытынан бу улахан күрэхтэргэ, республиканскай күрэхтэргэ, улуус күрэхтэригэр оҕолору талан ыламмын дьарыктыыбын. Оттон тахсаммыт бэйэбит устабыт уонна монтажтааммыт ыытабыт күрэхтэргэ. Сүрүн онон дьарыктанабын мин. Ту билигин дьэ барыта күрэхтэрбит бары да кэриэтэ онлайн форматынан буолар. Отон төһө көхтөөхтөр хобуру оҕолор инник күрэхтэргэ хобур эн бу тиийэҕин үөрэнээччигэ өнөһүн бибили оҕолор хадара кыбыстаар игин буолаллар дии били ээ чиэмин анан барпаппылар Уна сахалыы бу ырыалары көхтөөхтүк ылсаллар. Биһи оҕолорбут отто оскуолабыт оҕолоро учууталларга хаһан да кастааччылара суох. Олох биһиги кэлэммит оҕолорбутун бу маннык күрэх буоллаан кыттаҕыт туо диэтэхпитинэ олох үөрүүнү кытта кытталлар. Хаһан даҕаны биһи оҕолорбут акаастааччылара суох. Онон мин били оскуолам оҕолоругар куруук инньэ диибин. Биһи оҕолорбут наһаа үчүгэйдэр учууталларын өйөөннөр хаһан даҕаны суох диэбэттэр. Ол иһин холобур төрөппүттэрбит даҕаны Бу холобур оҕо барарын-кэлэрин тугун нуоһун төлөөһүн, айанын, иҥин барытын хааччыйан олороллор. Ол иһин бу түгэнэн туһанан төрөппүттэргэ эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна дьэ оскуолабыт оҕолорунан киэн туттабыт биһиги. Оннук оттон учууталлар даҕаны уһуйааччылар уонна төрөппүттэр дэнник көмөлөөн оҕо хайдарыгар олук уурар буолахтар. Түмэлэн оттон бу хин биир аныгыскы күрэххэр диэн. хайы-үйэ мэ толкуйдар баар булуохтаахтар. Толкуйдар бааллар, оннуттан наһаа эрэнэбин аныгыскы күрэхпит биһиэнэ онлайн буолбакка натуральный дип. Оннук аһара буоллар диэн наһаа эрэллээхпин сөп. Онуттан үлэбэр өйүүллэр. Онуттан хадары үлэ хаамытын ситэн бараммыт биирди-биирди будук бараммыт тэрийиэхпитин баҕарабыт. Оҕолор кытта көрсөн, жюри бу оҕо толоруутун тыыннаахтыы истэн, бу дистанционный күрэх хаамай бир улахан сүрүннүүр минуһа диэн били оҕо бу толордо уһулла онон онтон атыннык ыллаабат буллаайыбыт да онуттан хаһан баары дьиҥнээх конкурска буудук сыана таххан ыллыырыттан оҕо бэлэм буудук уһуллар туга атмосферата диэххэ быт нуччалы ол оннук олох атын буолар онуттан киһи итинник атмосфераҕа харыттаҕына бэйэтэ да өрө көтөҕүллэр онуттан толоруута да атын буолар буоллаҕа дебит да атын да оҕолору көрөҥҥүн холобурдааҥҥын диэн курдук. Бу билиҥҥи оҕолор ити тикток ол барас сыһыары үөрүйбүтүгэр тон биллэн турар нууччалыы да барар ыллыыр оҕолор эмиэ бааллар сахалыы ырыаны төһө сэҥээрэллэрий оҕолор онно төһө Сахалыы ырыалары оттон мин бэйэм буланан бу именно үлэм-хамнаһым диэн сахалыы ырыаны, сахалыы эстраднай ырыаны оҕолорго тарҕатааһын, тэнитээһин буолар. Биһи оннук сүрүн сыаллаах үлэлии сылдьабыт именно хаҥарыылары диэн. Ол иһин буоллаҕынан төһө кыаларбытынан хадара оҕону сахалыы ырыаҕа сыһарбыт, уһуйбут киһи диэн үлэлиибит хамныыбыт. Оннуттан саҥа сүүрэн киирэн иһэрин хада киһи кыайан тохтоппот буоллаа дебит да. Ону тэҥэттэн тэбис-тэҥэ сахалыы ырыаларын ыллыы туойа сырыттахтарынан үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа дебит да. Дьомоноттон, Миленоттон биллэн турар бу үөрүүлээх быһымайгыттан көрөөччүбүт көрөн ордохтор. Гран-прибын кытта бу күрэх түмүктэннэ. Онон гран-прибын кытта бу кэлэн көрсөн олоробун. Мин бэйэм сатаҕайтан сылдьабын эмиэ. Онон бу биир дойдулааҕар биэрдэ иһин диэн олох баалааман диэбит курдук бу дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ талан ылбыта. Онон Төрөппүт төрөөбүт оскуолам, бэйэм учууталым, Олинканы миигин эмиэ оҕо эрдэхпинэ үөрэппитэ. Онно бу үчүгэй баайдык маннык бириискэ тиксэр тиксэн кэлэн олороллоруттан бэйэм бу дойдубар гран-при биэрээри олорорбуттан олуһун долгуйабын. Онон үйэлээх сааһым тухары гран-при буолбуппун өйдөөбөппүн, ыллаабытым тухары. Онтон олох атын чувство буолуо диэххэ. Онуттан туох баҕар үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы баҕаран тураммын, онуттан бу конкурспут хайаан даҕаны кэскиллээх, сылтан сыл аайы буола туран ожидаемай диэххэ нуччалыы ол оннук Күүтүүлээх, кэтэһиилээх буолар. Кэтэһиилээх конкурс буолан диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Онуттан төһө да дистанционный буоллун, бугутук бириистэри көтөҕөн, били боростуойдук кумааҕыны, сертификаты тутан олорбокко, кыайыылаахтар хайаатар даҕаны туох эрэ бууду биһирэбил, бууду бэлэх, туһах тутан баралларын ситиһэ сатааммыт буурдук конкурс тэрийдибит. Онон биһиги Арианна өссө эҕэрдэлээн биэриэххэ бүгүҥҥүттэн хассыар да кэлэн дьэ көмүс түгэн республикатааҕы ырыа күрэһин кыайыылааҕа буолбутунан онуттан дьэ Нарьянабыт туттан бүгүн хассыда субуота да буоларын быһыытынан туонна кыайбыт хоппут киһи быһыытынан туттан дьэ билэтэргэ дылы кыайыыны аҕалбыт микрофоҥу тутан баран оттон ырыа тойук аргыстаах биһиэхэ бэлэхтээн кэбиһэр ыалдьыттабыт кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт Бу курдук оттон сахалыы тыллаах ырыа-тойук инникитин далана турарыгар. Онтон биһиги хастардааҥы биэрибитин баран ырыалаах тойуктаах түмүктүүбүт эһиэхэ Нарьян Судинова ырыатын бэлэхтиэҕэ онуттан дьыкайылаахтыгар оттон биһиги студенттэр өйдөөн көрбүккүт буолуо кини оттон саха телевидениетин инникитин көрөр гына Наһаа үчүгэй телевизор. Телевизор сүүйэрбит наһаа үчүгэй диэн оҕолорго ити курдук туох болар булла Кэнэҕэски ыччаппыт сайыннын, үүннүн, онтон биһиги кэлэр дьиэлээх эмиэ көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри. Сылаас мин күнүм ардыгар Талба-талан баппатах сиригэр Оҕо норуот дьон сэргэ мустубут Ахтар саныыр Аммам кырдаалыгар Бу мин дойдум, бу мин дьонум Таптыыр ахтар дьоһун сирим Бу мин дойдум, төрүт буорум Миигин дьоллуур таптыыр Амма. Ааспыт кытылларын Мин ахтабын Аммам кырдалларын Бу мин дойдум, бу мин дьонум Таптыыр ахтар дьоһун сирим Бу мин дойдум, төрүт буорум Миигин дьоллуур таптыыр Аммам. Бу мин дойдум, бу мин дьонум.